Sodak porong hang Memorial Academy School along Jharkhand High School Children Park School atum ahin pen teacher atum pen cultural exchange aputhaki thanpon. Thongnok be akom lingki kimji kalisi Ram Mandir, Hanuman Mandir, Shiv Mandir timpon ram. Jackson B ahim atikup along hawar kihat KCS aron pen patir piponsi Karbi atum aron atang pen hachaki kanpon. Ingdeng pikir trok Karbi jutang asong amhang kitek aroni katalon pon. Nishan Jain aphan kopi apotsi nebne detlo Sri Mangal Subs Trading License in Tangte det poma. Non beer tang tompen arjik tha. Jackson B ahim atikup along hawar kihat KCS aron pen patir piponsi Karbi atum aron atang pen hachaki kanpon. Lason secret trok nomati constituency ki parlo jasame pet ok kereng kulai kro arong patumi ajo por phai trok ra achitim along pen pangcheng ponsi hawar kihat KCS aro kerim ahin pen patir piponsi Jackson B ahim atikup along Karbi aron atang pen hakoko aron khusar fisar atum aron kirim tekang non labangso hachaki kan aron ingthum ponsi hachakan ponlo labangso hachaki kan lake lome lapen ki pangcho jia phanlu pusit han pon tangte Jackson B ahin pen pharangki athuma phannang pachingi dun alam thele arjupon luna ke pinong wi da aki hai Jackson B arun melo Karbi jutang song tiri pipen kapin khana tengken arkoi chiklu paduaran lo si aki hai Jackson B phantame ni tu churu ponangi patumi indeng kikebra trok Karbi jutang song mangke thegar bangso jutang amelong alangli Abirta na pali atengpen apor kaduriang mongsi pinong wi ilitum rada Jackson B arun melong militum hachake kana pana humrilo prafrangsi bangke laikro arong asa thelong nilitum bongkro kang timpen banta kang timpen nilitum humri dampen alangli sarthe hin alang kami karafan hachake kana mang isyak Kimi alangli nilitum han jadi suri rapidona tempen nilitum da behem nilitum humrilo bangso hachake kana long tiripi penaji tongdun ke mabang kulo akhai sa tosin berakhai sa menuju tongduno lapen Karbi lamet aru karlong longli Kimi penaji tongdun akhai satu sistem menuju tongdun lo timbang lapen kabar kehat along rasenja asong aru ame penaji tongdun alang to cerat lo Sangki Purnima Miki lapen Kimbangki Sangki Gilina Kiki lapen Dihin Kirima Bangki Sangki Wiska Miriki Tencenglok Bangso Rasenja Songlong Kuripi Atum Bangki Atum Acitong Mundo Sangki Kironki Sangki Basapki Miliki Sangki Mik kado kabe dak atong duno asi kado kabe phan nilitum Karbi jutang songten stame rasinja aru pencenglo hampang song do an hampang tami Karbi jutang song habar kehat habarani pen phangsi bangke kathi lasu keplak naso haja ke kan tami pinongwe samjin pen ni tum pecun ponno pen laso along nili tum Karbi jutang song habar ke hat pen chungi pon ke lalo West Karbenglong District Jengkha Sodak porong hang Memorial Academy School along Jharkhand pen kewang a Children Park High School atum pen Jengkha Sodak porong hang Memorial Academy School a teacher atum pen cultural exchange aputhak thai abab thali ki apkenang sot aputhak lapen ason kachingki chathan chimum pon labang solong kachitong dun NGO atum CSD Group Edward and Cynthia Institute of Public Health Rotary Iconic lapen Hunter atum ahin pen cherap chitu dun
lapen ka Charlie au somar atum pen chingki che than pon lapen ason kapathu asai than tekang labang solong ka che tongdun Sodak po ronghang Memorial School a principal Mohes ronghang Purno ronghang rat kam klembang phu Miss Basmati Sidhar lapen Silendra teacher Children Park School atom chetong dun lapen alang litum aphan kar jupon ahut nang kapachini dun ke lapuson henlo Akardom nang litum kadoko be phansitame nilitum labangso dak school sardapo ronghang Memorial Academy lo Jharkhand High School like Children's Park High School Pennsylvania alang litum nilitum high school long ke bang atheti abangke alang litum high school pen nilitum high school cultural exchange mate student atum pen sonsi teacher atum pen sonsi kachethan kachimum hadak Jharkhand long sonsi kachethan kachimum hala bangso kuthak kachethania phansi alang litum bang lo lake kechengsi alang litum Jharkhand pen dak litum sardapo ronghang Memorial Academy high school long ke bang atheti en pen alang litum non kuthot alang litum ladang nilitum high school long nang than tikang panilitum sitame kachethan long bang alai helo alang litum archery koson si haladak high school long alang litum ke than pon ma lapen ko an si labang so important ke ma alang litum penang than pon lapen alang litum sitanang se than lo kacharli ahem along mate school ahem along alang litum alam aluna ki kapachan dia phan to stame alang litum bori lo hala su ko bori alo ko da long si hala tum high school along an sitame alang litum nang che than pen non nilitum sitame che than dun long bang kala hel nilitum high school long positame nilitum alam alun kapachan dia phan nilitum Karbi subject tu ko se nilitum che than ase alang litum pen nilitum pa tong long bang ko pai ko se chama ate alang litum adi mason an nilitum yong se ke dami polo dang se helu ikti nase alang litum aphan nili kapachini kang tunga bang kala helo kata alang li bang ke Miss Basmati lo alang li menu bang ke apen halapu bang ke Siddharth sarpulo apen halapu bang ke Gitanjali mem labang so non cultural exchange school along a cultural exchange ke doi along nang pachichini nili tumang bong nang pachichini bang ke alang li Gitanjali mem lo alang li ke Rotary connect wa club along pensi nili tum hanang pa connect pensi nili tum chutilo lasi alang li phansitame nili churu picnic I should really thank Gitanjali mem for giving this opportunity that she brought the teachers from Jharkhand to our school asinon alang li tum phane bima karjutri alang li tum le apnang pathan ke सबसे पहले अंजलि मैम को बहुत बहुत धन्यवाद और मोहेश जी को कि उनके स्कूल में आने का मौका मिला और इस कल्चर को किस प्रकार हम एक दूसरे से कनेक्ट करें जोड़ें और इस पर काफ़ी ध्यान करके मैम ने सोचा और हमें कनेक्ट किया और हमें बहुत अच्छा मौका मिला है मोहेश जी के स्कूल में आकर टीचर एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत हम वहाँ अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं यहाँ से हम मोहेश जी के स्कूल से काफ़ी सारी चीज़ें हम सीख कर जाना चाहेंगे ताकि हम अपने स्कूल में बच्चों को वो सारी चीज़ें दे सकें क्योंकि हम वहाँ पे ट्राई लैंग्वेज पे बच्चों को पढ़ा रहे हैं अपना खुद का जो लैंग्वेज है वो लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश तो है ही और यहाँ के कल्चर को और यहाँ की समझ को समझ कर वहाँ पे मतलब किस तरह से बेहतर ढंग से हम अपने बच्चों को और शिक्षा दे सके इस पर इस कार्यक्रम के तहत हमें बहुत फ़ायदा होगा जो हमारे बच्चों के लिए हमारे साथ साथ बच्चों को फ़ायदा होगा थोंगनोक बे अकोमलिन की किमजी कालिसी राम मंदिर हनुमान मंदिर शिव मंदिर किमपोनरंग थोंगनोक बे फरकिमो माते लोंगहप सरपो आंगलोंग अलong राम मंदिर शिव मंदिर हनुमान मंदिर सिक्किम थिप अनपेनलो उत्तर प्रदेश पेन केबांग हिंदी अलम कनिंगजे आतमसी थोंगनोक बे अमहांग के ठेक अलong रि अलong चिराय देतलो तांगते आदाय कोमादलो लासन सि कपली कॉन्स्टिट्यूएंसी के पालो जेंखा थेसोबिर आदों के दो लोंगहप सरपो आंगलोंग किंगसांग आतम अफान कार्बी आखे अनोक बे के दो आदिम पचराय देत पोमा
Longhop sarpo ang long mate thongnok be aphor kimo pen kachera block ke do adim along thongnok be akomling kason se ponji kalisi non ke Hanuman Mandir Shiv Mandir Ram Mandir Sikim Ponrong lapen labang so longhop sarpo ang long along hako pen ke Karbi atum si ke do adim lo lapen thongnok be pen kacherap ke do adim lo Tangte kona asop han bang so adim pidat poma khe anok be ke do adim pawedat poma puta chethan jo anpin lapen kengsang asop han alom kipi alom ki pathe ajoini si Karbi anglong ke do kengsang asotum ajat takachep lang hailo puta chethan joan pin Ingdeng pikebra trok Karbi jutang asong amhang ki thek arani katalon pon ar koini phai thongkep arni adapor phai kep apor pen Karbi people hol tarlangso along Karbi Cultural Society amhang ki thek arni talon pon lo KCS mei phula pen kongchun bang cherapsi Akardom deng tha o Karbi anpu alon lonsi lama papur pon halapu KYF katalon abang ke pining aningkan anke ningkan pikebra sirkep angdeng andang plengpo bonta KCS abang ke ningkan pikebra trok anvetlang labang swaningkan kacetonte alama puthak non malom social media achatai kachithang klub aputhak Karbi Cultural Society mei phu Chandra Singh Kropen ki paklarpon ateng ke KYF amahang thekdet pen ningkan ki thom aphi ansi KCS ke seng lasirat aphan ki mang hunang chi alam awi pusi lam the paklarpon Kidam tang ningkan harokri sirkebra trok sikebra pri anikan KYF mate Karbi risonim sorong ajay pal chapsi mahang patheglo bon ta KYF along parents body cabinet ajok put hotching watching site thusi haro sirkebra trok si anikan arko achiklo niphai thongkeb arni KCS seng thusi mahang patheglo aja ke kam ini dalam selama yang kita dapat ini juga pun bisa aku से along tim tabe la bangso adu pone nahi pura bangke thang pone nahi pura tim no asi pini mo so tolong da long sang hasi di purong da non da dola la sinong sala Karbi jutang terang Karbi jutang terang potong si ting pon si di purong bangke don tim tabe kumane henyong si acanang kanangi buyong si pute phalo puta mana tum si ala hom chu phano ala tum kanam yo la sa da lo mangke dolo si Nasunak sangat tim lang si Boyhan itu mamay bukan lo. Nisanjen anim sopi aphan ot lang no asai claim det abhita raikom sai khi atom copy apot si nepne datlo ot lang no ki claim nisanjen aphan nepne si KSA claim bang khura kes te rang aphan si raikom sai khi atom copy apot si adai kawe aphan le neprong loputa hamphang asong atom kachethan soluk sodak anpin Lapuson apor hot Karbi anglong aradatum ing samdunri pumaputa chethan jo anpin lapuson ahot ka sesong dun asong lage KSA DDC Lamding Road inglong pho Jameson S Samson KAWJF KFA SSNPA UKAWA KSU UKYA KNCA KAJEK ACYPA ACFI ong dong asong atom che song dun pen ning kipong chepak lang pon